Mohan Singh Teron upon Lem Secretary Arpupen in Thanangji, KSA. Education aputhak cherok toklapen karcho ame pamanpon. Deramukam patu aklamalong BJP parti atumpen kangdang ame ke pamanpon. Karbi Anglong District Labor Union atumpen kangdang ame kang nipon. Jameson Timung aro Bogajan District Committee Amithu Longbir Singh Tisu atumpen Mohan Singh Teron upon Koilamati Lem Secretary Arpupen in Thanangji Pusi Busik ni Pai Kep Arni press statement pipon Mohan Singh Teron alangli nut asar marlapen asomar tadolo tebon sita non hejong keklang alamki mate arlo sopen karbok pen meglangno kacoklempu alam rada catai long nangklang dasila puson aot kawe government atangka pen abive aot esai keklem abang puapan arpupen kang than ponangji anparta gop ahin pen tipipona warsai anta khang pon lapnangji pusi KSA Jameson Timong arwai hin pen kehang tedopon coki hola pen aweson terang nakelo birta malong news Arnam lang pia hawar ke parlo Santipur Uditiram Hulalong KSA Arnam lang piaro atumpen cepatir piponsi wo signify Kep Arni Education Awareness Camp Felicitation Program amei pamanpon Sonsi Kep Lapen HS asad lang ang thek kipak lang ponalong Bogajan Sub Division ang kangalong pen kacepa undo na tumapan Lapen Lisia TP alangli HSLC asad lang along Keongdung 94% kacepalong pon jok karchupon pedo Lason si alang litumapan loka charlia hin laan suse aning kirung pon pen ang song ang deng an sitame kemesen ang thek kiwan jia phan aning pathe ponsi karbia pohu pen certificate pajir pon reti son sila bangso amei kapaman ponalong aluhiaman pen deupani college a principal bonson rong phar KSA BD sar laichan ingleng KSA BDC amei phuraju ingleng pen chenglok ongdung kethegeding atum chetong don rente Hanjang lang sa pera jep sarong pinang kilo birta malong news. Jero Carlo. Ahok lo pinilitum la dak indeng kepen indeng krehini kiun akorti la pen injir tum panilitum pinila dak arnam lang pilo Charlie song pen Peter Piponsi nilitum karcho mai bilo sila so karcho mai long nilitum along isi ko pai ki me pen karbiang long pen nong nam nang kiwan pi ilitum amuso lisyang tipis tami ilidak ni tumar nam lang pielong pen salang chipi unpon lo lapen pinili kum kupay ki me pen ladak kado ka ve student tum stame alang litum aninang kaching sama jok si bang paruhini so se students tum stame ladak nang chitong dun lo nilitum ningarong piglo lapen kapre tum stame ladak nang chitong dun pen RD nang kipi dun theka pot stame nilitum low Charlie song pen nilitum ning kaching sam Vosing ni Pai Kre Siarni ni Jangkar Bianglong Kopili Constituency ke Parlo Deramukam Pathuak Lamalong BJP atum kang dame pamanpon Bangso ame along seceng lapen Kopili Constituency along kedo kado kawe pangrumpet pen Ramsing terang pen cenglok bang Parut trokrat trok sikebra pli SDC asong COC BJP asong along cepak dun rente Bangso along Deramukam Youth Development Committee ahin pen Karbianglong Autonomous Council ASIM Dr. Tuliram Rong hangpan Pinpur alo pajepon Sonsi Pinpur alo along ke jongpon lake jengkha theplia rampen Deramukam an kacheleng atwar prabjin pen kaselam ponji Deramukam Medical Sub Center asai hem boundary wall pen Dr. Mission pen nangatoiji Deramukam LP School lapen Sodricho English ME School boundary wall pen open stage tami prabjin pen kikim ponji aphan Pinpur alo along jongpon lapen bangso ke jongpon an ason sitami prabjin pen keklem ponji aphan CEM ahin pen lamthe Cipitika Pelang pipen beta sinteronang kelau berta malong news Nili panyong si metangale panang kubulote nili ke ithayana ningkan SC pen si kamera cekak rang sisteron pen ke nili ke amjora pen yara pen rangku nili panar nelo kan nili dunde lapen eko Kongres ahut kami Sarwo Singh Rohang nili tum metang munilo alang ipansa nar nelo sanil tum pedenglong idaro yamta lapen ke pini nili panang itu ali pancot kedaglo de nili ali pancot nili panang itu prote la ke nili panang kerol nili panang sarsa kani ali pancot te pini son nili kam klep nang tokpo
government ke dolong patibok nang kok lalu putih nili rar pan lang tek ko nili duet ke nili site kita re nili jomdat chok kare same nili rat nili dom phanta nili nang kok ni bang nang ke jok utar sa nili nang kok dore ki konte prote lahai to me government our site along delo government a job along delo government along hemsuem tar dum long delo laso posi nili hil nang ke jok utar ASDC pupe KSF is KNCA pupe ba congress BP ke nili pupe kapek political party dum jok Selang tu mana ni camping cok ada ni, masuk pocong ni dia. Jom juga le, ini kami bil panen karbok, 20 lakh saya dapat, 20 lakh sekali ni, hikis saya tuan ni. Jom si 20 lakh, hendak tu yang lagi pun saya nam jatuh, bil panen konsumen kok. Tapi nalai tu ni tuan, ada hendak ni tu kan, sudah kau ni di tangkat tuan, bil hikis dia tangkat tuan ni, dia 20 lakh. Lalu tu pupami sini, lagi labang ada tu, jom si, nang pupami, kira pulta labang galang tu mesti pusing. Dili yang zaman kami kes tidak perlu alang dulu hak ini. Cakap tuar berapa nak dili tangkat je, berapa nak tangkat je. Dili cene je perlu. Okay, dili sekarang belum perlu ke dili kanan kian ni perlu lah ke dili rat lom tu. Lehelo le cene. Dili sekarang long don tok ke MEC hesing long carbon cingwai. Dili ram hang cingwai. Rat lom ko, ram long ko. Lehelo dili le cene. Tangkat cene le cene dili yong hale le cene. Bapa masa pilih ASDC yang video ni. Ini gini tu ASDC ke soceng tu ke bang Harjira bang ke house. PSLC lapen ke ASDC. District committee amai Puram Singh terang ke hai lapen ke ako PSLC Linson ingke ke youth wing. Amai pu pencenglok Ladakh consensus committee amai pu ASDC Ladakh Birenteron ke hai lapen Dhuniram terang ke hai atum pangrum pet pen bang suri ni susah hai dak pini nang join lo ethe la botor bukan kahino pena jok alang tum tame bang ne derlo lasi gari gura tame liune derlo lasi ke bang dia hai bang ke hotel bang suri ni susah hai bang ke dak PSLC lapen ASDC atum si pini dak nang join lo lasi nanti cuma parti lo nang dunre lo kanang dunia tu dola kopi lo tumi tengok nang dunre lo kanang in kan express ma nang dunji oh nang dunia tu dola nang dunji tumbang ke latum ke je Karbiang long si bang ke si monsan do pen ke kacing thura mo saing deng dai tum claim pon momel si pen theklong lo la pen yang paran ta mele tum ajil ding kui pen kache song hemper ta mele tum tim Karbiang long ke othip lahai pen theklong si te pini hemprek pen no sayang deng ka tok we pichunji puta government si pichunji the government ke do party la bang ke BJP party Narendra Modi ke japona party Ladakh rame Dr. Himanta Biswa Sharma ke japona party BJP party tim Karbiang long ni ke japona party la ta BJP party asi government si jara sayang deng da claim ji taben jara sayang deng da pichunji aji amar Lakhain ko rahini Suruputhar MSC constituency kapalo hanjang langso langteng along Karbiang Long district labor union atumpen kangdang amei kangnipon sonsi manpeng aluhia manpen bidasing rongpi WKA labor union amei thu manap kram sapen chenglok kethegeding atum chetongdun alang litumpen kejai ponatengke labor mate chongda chotelo atuma phan sitame isi kaike take jogwan donang jilapen membership tame ke endurin tiji aphan pachinipon hanjang lo sopen reception rok pinang kilo birta malong news ilitum Karbiang Long along sitame ilitum bahira pen ke bang mate ang tan pen ke bang lebar do silahaya bang fu bang pitum phan sitame nilitum pini pen than bachini ponoje membership bang deng ernangji lapen jong silitum long membership deng dei polote ilitum bang la kisung dokok ji athe bang ke ilitum kam ke claim bang fu bang pitum phan ke ilitum cherai kom ji phan bang si itum methanga monit ilitum kachini ji phan si nilitum ke deng ponlo aposi ilitum bang ke kaduk kavesi tame ilitum nafso methanga monit kachini ji kapang thegia phan bang ke membership donang ji pusin ilitum pulo lasi hem ke kachongda bang fu lapen ke Ladakh hem fu tum si tame nilitum kachuning ri bang ke membership dengning pusi pulo jongsi mohala luaron long bang lo pulote mohala hem fu da kisung dokok ji lasi la pu puta ilitum kisung kabide ji phan bang kaching khon thegi kacherap thegi phan bang ke hem fu lapen ke kachongda bang fu si tame Ladakh membership dengning pusi nilipini Ladakh than pachini degang lo apotsi ilitum kaduk kabe si tame ningak long pen kacerap chitu bang ilitum makenang so aposi nilitum
non ke bang ji 2024 Januari pen si tame lahai kidnap kangnang ponji phan kachiking ponji phan si nili tum sai bang ke deng pon pu posi nili kaching hon Karbing Long arat phan si tame pachini lo mate tuning ri lo je ili tum tong sekot pu bang kali den nang ji aprang si rat phan pachini long nang ji posi nili tum pini bang so aro ke seng long si tame lapi rat phan than paklar pon lo posi aduk kabe tame ningak long pen labor union pate asu kali lapu bang ke aduk kita chini lo posi li tum bang ke thedung puna Botor bokan ke mesenjia phan loresar por nama phan ke thokijir pon. Bogajan sub division angkang along botor bokan mesen pen hidialong sok chu elong japhan pura. Vosik ni pai kresiar ni lakhain korahini surputhare mesi consultancy borlai hanse piti adong arong along. Arna marnia phan kachepame pon. Laso along prak jam athan thili arna maphan thokjir pon. Sonsi than thili karkle kurusaratum nang pachini dunke bomut bokan Hanwe longhong bokak lapen lang thelang pong anta mesen lapen botor bokanta mesenji pusi pachinipam bangso ke thok hijir pon along deupani than thili paglangso laichan dilai langso turtung langso tokolangso dhonsuri dong thewang nahorchan numaligar loresarpo lapen hawar ke choar nam pharo arnam phan thokjir pon pinpur dame kedamtang ningkan hinia hut Bogajan sub division angkang barla por hutsitame barlar be ke jang jedatpen ajo hidi sai kati tiara tum hidia sok e chomta choimo vedatpen ningkan arjon anisan ke cholong jimate hemtunisi anisan ke cholong ji aphan sitame thedung akisung chetong nanglo hanjang lo sopen project sorok pinang kilo birta malong news tangte pini aprangsi pherangke abitung tungphan nilitum labangso loresarpo ketok kijir mate karkli la pena tum kuru sara tum do anahin penali tum kaddu ka phan akachoro pajirlo la pini nilitum labangso alore sarpo mate ilitum botor kemeji phan nilitum penangan arni pen penangan akorti tu penching waching saidulo ke damtang ningkan hini ke thomedo laba ladak la so ili tumalong rialong ki kreng lapen bang khiti bati ki chuklem long lepen ajok ni tum da puthot labang so alama puthak pen matha ponsi ni tum la loresarpo lapen bang ke arnam pharu hawar kichu arnam pharu ai tum thok jelo pulipulang te ili tum ki dukela karat tiki ke chutiki ara tum phan anta isi alang tum akang hona kajinsu PG mene pupensi pini nilitum ladak ke thok pon lo nasi nilitum dak kadu kabe hawar labangso punyong te nam pharu la pena bangke loresarpo pencenglok krehini than krehini nilitum dak ke thok jir pedupon lo nasi non nalitum jok kita me thek pon long lo dak mumut bukan la pena ko non botor jok sita meli tum kadu ka bitum phana bang non arwe ta kijang kadu bita theglong lo nasi elitum phan arnam labangso ake thoke jiranam arjulong lo ma la pen kidu ke lagara tum phana bang rapo ma poba penenga ningkan bang kadu ka be labangso ke damtang ningkan heni ke thom kis akisung pen jok po pusi ni Tum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.